Betako sudah terparkir, mau dibuka. Isinya apa saya belum tahu. Kita lihat bahasa bareng-bareng ya, sambil lihat cek sound. N69 project. Betako ikut rekam. Kita turunkan barangnya. Kita di lagu terakhir Junat Audio sudah selesai cek sound dan sekarang sudah dimasukkan ke dalam kardus ya untuk lenre tipe TY212 LA. Semua sudah dimasukkan ke dalam kardus dan ini sudah dilapisi plastik atau plastik lah pokoknya. Ini namanya Junat Audio. Oke, persiapan nanti akan dibawa ke pelabuhan. Ini masih di tinggalan di opo pokoknya ini hilang. Itu di sana makan mie ayam.
Oke, saya mau bantu-bantu dulu. Hampir setengah, baru saja selesai. Masih ditata di sana. Istirahat sejenak lor. Selesai packing ke pelabuhan. Nanti kirim ke Flores. Ini zamannya corona. Buat apa? Bodoh yang berarti maaf, bodoh karpet lebih. Saya lebih Twitter. Ini mau ini. Itu kan penak itu. Oh, belum dari situ. Saya kan nanti lihat. Iya. Akun apa loh? Apa dan akun? Akun ini ya. Kan ada akun. Surat ini gampang lampu ini. Apa jamu tuh? Tracking. Aku mana ada? Apa sih? Ini kayak lembek ya. Cilik sih. Benar ya. Doan komploter loh we. Endi. Oh, apa? Cepetan gue. Kowe sing les nang. Malah kecil berarti itu. Di kantor tadi ya apa ya makan yang cepat tadi. Kan podo. Ayo. Pak itu. Memang.
Besar, nyebut. Hei. Nyawa kepala. Hah? Akhirnya sudah habis loh.